Dwi'n arweinydd ar Cylch Meithrin Glantwymyn a dwi wedi bod yn y swydd ers bron i 19 mlynedd rwan. Efo'r staff, da ni'n staff agos ofnadwy a dwi'n meddwl bod ni'n gweithio mor dda fo'n gilydd. Dwi'n teimlo bod yna lot o waith arwain achos da ni'n gwybod ffordd da ni gyd yn gweithio. A dwi'n teimlo sydd mae plant yna'n dod i fewn trwy drws, plant fi dyn nhw, ac dwi'n teimlo'n famol ofnadwy tuag at bob un o'n nhw pan maen nhw yn dod i fewn. Da ni yn lwcus iawn o gael Cylch Meithrin Glantwymyn. Mae Sioned fel arweinydd ac da ni wrth yn boddau mae gen i syniadau a mae'r gofal mae'n rhoi'r plant a'r profiadau yn arbennig iawn a dwi'n gwybod fel cadeirydd y pwyllgor bod pob un rhiant yn gwerthfawrogi y gwaith caled sy'n mynd mewn i'r cynllunio. Di cychwyn dilyn y cwricwlwm newydd sydd yn meddwl bod yna lot o newidiadau. Mae i gyd yn dilyn diddordebau'r plant fel o gynna ni gynharach yn cylch oedd y plant wedi bod yn tynnu dillad allan o'r washing machine ac oedden nhw eisiau reid o fyny ar lein dillad. Lle nôl lein dillad, reid lein dillad a pegs iddyn nhw, plant yn hapus. So da ni yn dilyn diddordebau'r plant. Mae hi'n llwyr heddiannol o cael ei enwebu fel arweinydd y flwyddyn. Mae'n jyst yn adlewyrchu i gwaith caled i a'i ymroddiad hi'r swydd. Mae'n fraint bod fi wedi cael yn enwebu, bod y rhieni yn meddwl gymaint o'na ni fel staff ac yn cymryd amser i enwebu ni. Di fi bod plant yn dod i fewn i'r cylch a bod nhw'n hapus trwy'r sesiwn. Ar diwedd y dydd cwbl da ni'n gofyn am